Finally, dotona lam sogo ani kadal video. Tin hinga no thaniel to taje no saima kana ang sabon ti kok sanai. Finally hinke Santosh bai samendra manjak borok pechathol khari tong mani 19 din ni pore manjak borok. Bongno tabo sidhai mohanponi police dok posto khai tongo te khoroksa manjaya kho pujani bini yong rakesh jabroma ngabo datin majangnai gainorok rakesh jabroma de jafung khari tongtung nukha hingke norok bo saharbaidi police rokno jate Mwnai thaniel ni phola khasangma manatwi tei bono bwtharnai rok datino je raida tongmani ain abo borok manjak wngthong. Borno tabo sidhai thanani police rok pustash khai tongo jate rakesh jabroma pujani bini yong bo datino manjakna bagwi jotono request khaio norok je jafano bo khai tongthung nukha hingke kisa saharjabaidi tamo hingke Mwnai thaniel to kuniya bo bujagwi bwtharjakha norok bo nukha news channel rogo hingke titam sanai bisas khai sidhai thanani police no hambai mario 19 din ni pore phano borok thuya chaya khari naitugui kariui borok rok ma bagwi hingke tabuk te khoroksa rakesh jabroma pujani bini yong bono bo tabuk police rok naitugui tongo jate romwi sabo bwtharka manike bumata 3 jon no bukha hingke sabiji bukukha amata borok pustash khai tongo ta hingke tini ni video swnang swnai norok o video no naitongnai rok share khaibai di tei like subscribe khaina tapukdi hingke Mwnai thaniel ni teibo kwtal update manama wngkha channel no subscribe khaidi ta hingke rakesh jabroma manjak hingke update o jotono hambai.